chaka cha 2012 malaimu kubangwe munzinda wa Blantyre makamaka cha kubisa heruko kuda yamba timu imene amachula kuti Agumbala FC ili yechisozera ndithu under 14 tukamba pano ili pa under 19 level ndipo kuchokera mchaka cha 2012 kufikira tsopano timu yakhalapo katswiri achiko cha Blantyre maboma wena komanso yakhalapo katswiri wa African Herbal Mixture under 19 yatengapo ziko pa under 14 komanso mastage angapo osiyanasiyana. Tikuona kuti kumeneko kukuphikidwa chinthu china chomwe chikhoza kukhala chachikulu kwambiri ku masewero a mpira wa miyendo mdziko muno. Pali zinthu ziwiri zimene mtedza Time Sport lero ikhale ikufunitsitsa kuunika kapena kuunikira mpulogalamu iyi. Choyamba, kodi ndizovuta motani kukhala ndi timu ya mpira wa miyendo komanso masomphenya a Agumbala FC ndioti atafika pati pa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno. Ndine Mkonzi komanso mulutsi wa programu ya mtedza Time Sport pano pa TTV. Lero tikhale tikucheza ndi Chingeni Gumbala amene ndi Executive Director wa timu imeneyi ya Agumbala FC ya ku BCA Hero mu mzinda wa Blantyre. Takhani pomwe. Ndikulandireni Agumbala zuma kwambiri. Chingeni Gumbala Agumbala FC pali bizana urando. Yeah, ine ndi Chingeni Kadamanja. Agumbala ndi zina la business. Kodi Agumbala cha ndi business zina la Agumbala ndi abambo wanga pamaka ntomenya mpira kwambiri. Ana apasani kene ndi Gumbala. Tsono numachuma dira Gumbala basi pali business nani tunamani basi. Matimba kuli Agumbala. Sisi bali mniza bambo wanga. Ndiye banga so timu ya mpira nature so ya Agumbala. Ndiye pambana bila zina la Agumbala. Taruza ni Chingeni Kadamanja. Laba songo ya Chingeni Kadamanja. Chabwino bambo Kadamanja tatifotokozera ni bwino chiyambi cha Agumbala FC timu ya mpira wa miyendo mu 2012 timu idayamba motani mwaenda motani kufikira lero pamene tikucheza program ya mtedza Time. Okay, 2012 timu zinayambitsa kwenye sine ni mwana wanga Collins. Kadamanja amene kana kwanga FC. 2012 mwana waja ana ndibembo kweni mpira akunduna ndipize kwambiri chibindi ku police 2012 ndatapula mpira ucha panabwera mwana wange kochera namuti Moses na mina kaja mkamera kwa kuja kati mukacho ina anapanga katimu katika muzi basa twasi transport atade muze driver zati mpamini basi tikamenye mpira kunguruli basi la basi kinaga mwana waja Moses na mara mwe mzana zoda manje tete tipangeni timu ya buno tikamenye mpira wa town Amedinda zabanga ni 24 mjakati mkanda 40 kamenye maplay course play offs pa kanjisa Chabwe kena akatabu na miba kambele naye atanaka mu 2012 2013 ndili ku under 14 mu 2014 mimi banga qualify na maliza namba 3 ndivida ku 2016 ku under 16 ndio kuso 2 season ni banga qualify kuita ku under 19 under 19 ninabida ku 2020 Chabwe chaka janga choyamba ndapita magogo ndisakunamize munthu amene wandizuza kwambiri wanda 19 ndi Griffin Sayenga Juni Magi Magi anandizuza kwambiri pa Magio Chichiri primary school Magio timati kama kumana ndi matimu amene aja ndi mazora Agumbala kumeko igabwera chabe ndi kuti 25 zero makara 7 8 2019 nyanyali 2020 zimatero chifukwa timu yangu imelenwa ndi komaso ntemeja ndi nali ndi kamwe kaja kuti mbango tenga maplay ka abubangwe ndi akabwira kumana ndi anthu ena kuti ajogera mundira ndi mwana mazo akunja ndi woyankula chili bauku anaja makoti ndaji leno ndi makumbuka muno mu 2021 tikumenya Manchester Motors Cup tina anati pasa game tutafika makota finals tunamenya ndi Tani Stars ya Maigrap tinafika papa game number 8 o'clock tunafika half past tunape tunaanza tunaenda Stars abanga kado mwa ananandi hinya 10 minutes for goals ndiko mafona kwa uzona kuti ifalimu la bingu tesa ndizirani ndizipita ndiye ndima mutuuza kwambiri
Dave Matemba unakwa izo ndamana manager wa Chimamanda ndamana ndizo namweni kumpira kuti sotu zimakhala choncho anandipatsa example ina temini kuli matimu ina mu Super League akumajidwa so chimozi zikulenga zimene zizi majidwa afozira kwa muteti kalimu ndi nakala basi nawo ngenda kanacha anakhwima mu 2022 chaula ndilikomera timu anapanga nakha champion of Banters Football League pana timu yanga inabilo kamenya alijo kuzomba timu yamba ndinamenya ndi Mangochi select Mangochi timu inaga Mangochi ndinawina 2-1 tinaluza mu finals ndi Chinamwali ya kuzomba Chinamwali imenya bila kwa national finals tabwelerapo 2024-25 season the class of champions of Blantyre district 2023 2023 nalenga ni Manchester Moras 2024-2025 season the class of champions of Blantyre district 2025 utenga African Hero and this is actually the 14th season mozi. All right, chinge nikadamanja tamva kumene kuchokera ndi Agumbala FC kufikira pano pamene tukambirana 2025 program ya Nteza Time Sport pano pa TTV kukhala ndi timu ya mpira wa miyendo kuno kumudzi zimafunika chiyani kamena zili ndi kubechera motani ndi ntchito yolemetsa kumankhana kuti ndi chinthu choti munthu uyo wachikonda koma ndi ntchito yolemetsa for sometimes umazuka wapanga game plan yako na kuti mawa tindi game mwana mbezuti amene mamudalira kwawa mutu mbiri muona nda 19 ndi anu kamakhani makolo awo ena ndi anasukulu andisira pa kumuli ndikhaleni mwanayo ndi goalkeeper wako amene mamudalira zimakubalalisa komanso mukuzoti matimu ngati feo pali matimu ambiri amene ndama za palibe tenzoni sikumachipesa ndi ndama zathu za mtumba ndio makhoti ukuyang'ana pa khomo pako ana kumasikopizi pa nyumba pake ndi ukuyang'ananso ana achampirachi palibe chimene amaliza china chilichonse maka transport koka amatipasa game uchilomoni pamene pasamo chaja ni 40,000 kodi nanga ana acha game amatipasa 10 goal ana sanga lamule pakhonga makolo awo ati ndi game 10 goal ndi pikiretu chakudya sizingatheki kodi ndiwo muna kama kosa anakuwa ndiwo pangika chakudya kamwana zonse zimakoli zochokera mtumba oro mpira weni kuliba amene amakwera ndi kutipasa mpira timakula toka makoni mabipsi enaso panduna pano matimu ina kwanda 90 ala kuti oro malo otrainera amalipira ndi ndalama zawo za mtumba ine matimu na counter school na high primary school koma ambiri ngati Manchester Moras zimalipira pa stadium zanga izo amalipira mukundipesesa ndalama zawo za mtumba kulibe kumene ambiza chinthu china chilichonse osewera atimu ya Agumbala simunafika pa mulingo oyamba kugulitsa ku matimu ena kama national division yayambayi kandi mu Super League kumene player oyamba ndinamugulitsa mu 2022 kupolisi Siraj Sanudi amenya polisi zero nda Siraj Sanudi aya oyambire wenu ndi Happiness ya Jesteni wa Creek amenda mimi namba 19 mu 2012 amana ali captain wanga mano zibekwambia ba Jesteni ku Creek akulowa pana kumenya ndagulitsa ndinagulitsa mpaka analipasa ndikunena panoso panopa sizoneka ndizalo waso ndituza mapole anga atatu alikweka magulitsa akuseweraso ndi business yoteta ndi business koma ndiyofunika kukhala munthu odeka fa kudzala mtengo mango oti umakolola 8 to 10 years chimangoma performance 3 months ola chimanga baso kugulitsa koma nditengo mango wamba kuthilira pana kupolisa penezo zambepeka zipaso ndizokwete komaso mumwezi uruma kandi ana 15 mazakulu anawita furu abira ku school mpira usiya mukuganiza kuti kufikira chaka chino cha 2025 kuchokera kumene mukuchokera mu 2012 under 14 pano tukamba za under 20 imene muli nayo unapata kali pano mwagwiritsa ntchito mwina dipo lochuluka mota mukati dipo mukuni ndalama zimene zalowa ndi zambiri zoti sizabwirira sizingatheke
Okay, tingo person example kunena kuti timakhala ndi league yacho tine matimu 16 timamenya 30 games pamatimu 16 banja 30 games mungu ibasa kuti pama 30 games banja mungu patula maplayer wakaiko training ndi mambala chiwiri mpaka na Friday chabwino then maplayer na magajira ku machinjiri ena kwa kungwe every day ndi maluza 10 to 15,000 transport kwa baadhi wapasa kuma weekend iso ndimendi kaima kendika 100 to 150,000 kodi anaja ndokamenya game go TC transport for 40,000 ndewa kulile timazi chakuli ndewa kulile kufini zakunya akabwera family jama transport so mina so oraniso wapatse so transport ni chito yolemeza zima ngokomera kwa anthu eno koma mtima ngati nzanga kwambiri vice president wa Nyasa Big Place Mr. Jinuro na mimi makakatunda kuira manja chonchi ama ndizobwaji kula ana lero tindi binero sambo aka ka 20,000 ka 5,000 ndabiro ngabasi amwene anawo rafika finance tibanga bwanje ndibasa kena kake anawo ndakuti madandora zanga wanda zalwa camp Friday msininga kwanisa anita umanga bwanje ndati muna mubasa kena kake tikaphika roka bonga ndingaphika roka ndezi kuti kuphika kubana na bisebe ndipo kwanga kuna miyango anakweza ngo taphika roka kapte mjana anaphika basi kuphika basi kujeje tena kuna ngati nyingi chifukwa chani mukulimbikira zinthu zimene sizikubweretsa mtendere weniweni pa nkhani ya chuma kapena phindu looneka ndi maso osazisiya panja mpira ulinga rufiti ndikuzopasana example adala rufandika umawakonda kwambiri ngakatangaza akalamba tikaru mwaona likoko apita kumpira kukanika mpira ulinga rufiti ndokuru nozero khala kumpira umakhabe kumpira olena ufite usasiyana ufite mndizomasiya wapuzia basi ife nabado tisafira kumpira nzanga jo amafikuta libe china chili chonse manima mulimegeza abizona kuti libe china chili samana kuti chingelelo ndazoka ndi 10,000 manyuma wanga ulibe chakudya mauza nake ndaka zako kuti lero lisijija koma inda abasiyana bile pugame ndakalo mopa tumulibe ndo amwene ndazoka ndi 10,000 koma manyuma banga sindije umana bwana kamenye mpira ndiye kuli madayina kuti mali abauli ndamanzi ali timu bangu wapasi ufika kubangu miyeno kushwendi wapasi anadzike mungati wona kimwezi kwa manaja ina wana ndufita na uvala sanga uvule chifukwa chani simufuna kuyika ndondomeko zokhala ndi secretariat kapena mwina ngati CEO kapena marketing director kandi administrative manager udakhoza kumachita zina zinono ndikumakupezerani ngati mapartners kuti mwina ena azilipira madzi ena azilipira mwina ku training ground ena adzapasanya maraja katukwa chakudakhoza kumakagula sopo okha simufuna kupanga zimenezo chifukwa chani kuyendetsa timu iyi ngati no mwa company okay sindifuna kupanga chifukwa ndalama zanga ine ndizochepa anthu akabwera afuna ndapatse salary pamene panopa timu yakumbala imeenda bei pamwe ngati ya community anthu amene ogana ntchito ndi team manager wanga pino amataulenga kanda makeko apasana chama transport phindu limene madzalipeza tagulisa kapuleya kaya 20,000 apanga ndamene ipeza ndi timange bwana timagawana tonse maniwetsetsa nandikakochikanga pano kakugwira ntchito kuwekhaya mulinga fitness trainer ndikocho bwino kwambiri mwana mimi nambana ina chichonse ndakapangisa pa mutiyeka anapita kukosafa kochi nampitisa kumene kuja ali ndi nzeru kwambiri anapita nzeru koopsa maniwetsetsa palibe ije ndisala lo 2,000 yanga sana ndilepo ya maniwetsetsa koma tikawina chonchi kachikota pesa ka 2 million ata titenga 1 million tikira ma player siti me wala so ndi school ground school mini matrainer ya nice timenoti apase ana 100 kalibe ma school fund na 1,000 kifuna ndili pasa kondi changari latu tima kutrainer sama tilipilisa ahida hapa na hizi timatuoza kwambiri maniwetsetsa sono ndikazende mbe kuti secretary ndikachani azona ngati zero ndizalipira salary tsogolo la kumbala tusindira ineyo ndikamusindika bwino mumpeka bwino ine sindizapita ku division 1 ifuri adzandidwalisa ngoba munthu waching'ang'ala zako ndi pipi yako mwamba kwa ndi pipi chifukwa chonena kuti amatenga mavuto awo kuti nanisanjikire ine mwana wanga sandipempha ndalama yopitirira 1,000 ndi 500 wa timu tikule chitumbua 500 pamene ndikapita ku division 1 maplayer ambiri amene mwana ali ku division 1 ku premier akumakaona kuti ali mabanja afuna amabwere singakhane kuti azimenyewa ulere Yesu mzabira yako singikapita
pamene anawa wachimini ndi mango auza ndi chinthu chimodzi chopheka ndizapanga ni maina mumuna seviri sili mamene nipo pano ali kuti akumeneka mumuna bula mabwera anaja matrenesa mando ndi mamene bule sili koma anabwera watrenesa anaja zili mbili anzamingani mamuna kaba uje anambira sokunga ndimuyo then mafanya kenji best player mwaga na 20 uje iwo sakufuna drama koma chimela kufuna azamenye mpira wa siku basi ndinu supporter wa Bullets ikamafa Bullets ngati mene zinachitikira mu Blantyre Derby muja 1-0 bulepita kunyumba muutano na miyako ande ndifuna kusimizana kuti zimene zichazo olomutano ndi captain wanga zinandisokonezera tsiku langa ngati bwapta olonguti mumwimbire foni panga captain wanga afachitani akoze kuuzana kuti zinandiona tsiku langa lokopi bwana fazona kuti ndinawauza nanga kuti 10:30 Saturday kuna Derby Sunday mamia famous Wanderers andi ngati kutapi kuja munalipo mumava amachita kulengeza kuti mapa ali finals pa agumbana ndi chani ndi Wanderers ana Wanderers chifota wina anazitenga lusona kuti Sunday so akutani awina nditapita half 4 tangu ta game jana tama ngupita pa ground anazo wangu apisa tiwili titatu koma palibe mwana amene anadikira nazole nalulusa nangu akuzama wamozi kuti lero oli mukuzoti mtima wanga uli hapo kuti kuna ndikuze kumwalira mama kungo banga chibwana ine ndibira sinzandionazo mano ndinawo zirapo na kuti lero oli mtima wanga wafakali mbalina fa Bullets yarani apanda Wanderers ababa uli hapo amene mungu obwezetsa kuti uli magaza ambo kuyenda bwino ndinuyo mama mukalepereka mukamwalepereka nesi mudzandionaso ni mwene ndemo kanapita nyana ndikanapita ndiye mulero naso Wanderers napanga chipongwe imene ndipangira timu yanga ya Bullets ina ndichipya 2 minutes mwachitule munamva kuwetika mutaluza ndi Wanderers ngati sindinaji mwakhala mukuyinye Wanderers zaka 5 zapitazi mugazo lanzano amamba kupwetika motani mamba kupwetika kamodzi koma mugazo lanzano amba wawa motani anzathu aje ndolimba mtima mene tachinyira muzika yepezo chikulimika mwalika ayina maybe nikunika ayina disale ndolimba mtima bwana amabilira kugonja amabilira ugonja ndikuwawa olo mabala babada kala fresh mulibe ntendere muna miyango pala ntena uli samali yankula nambala yawo ndilibe koma kumango ndimbira foni atiya takuchinyanya sindi wazi wako nambanga ito magongo zodi muno ndi treasure wa Bullets panopo mmene mpira ukuyendera mu Super League National Division kupita ku national team ni mmene tayambira ulendo wa mpira wa Malawi mukuona kuti ukuyenda motani pansi payi chimene tuze kwambiri ngati kubwera kwa National League ndikuona ngati zithandiza kwambiri matimu athu amene atuke ku National League kumapita ku Super League mapuleya athu kuti mapuleya ambiri atatu kuti Kalunga Stadium ayiponda kale ayiona mene pamene bwamba paja mkuzo ndi fomu itango nyamuka ndiyoti mali kufika pa Kalunga imapanga chonchi kuno ndeko kuno ndeko kuti koma ababa chifora kuti anamenya National League maloba kuzotozo na kuti ndi half Super League kale chifanya kuti ndi mali pali amene kuimbira ambiri ndi qualified Paris matimu amene akunya mene muchi ndiye abwino koko kuti mwana magaga pita ku Super League saziduka mwaji mwana pa kuti timu yachoka ku Premier imali yemoja kuti chaka chomwe chakhasiro imodzi yapo alina paka fomu izizi ndi wanga sizichitikaso komanso mpira wambiri tachetu udzale ndi mamutokoza wambiri ko chino sichadana muzamuoneka wekawiri mmene wakhalika olo ku Bullets olo mmene pita kwekhala amakondiye kumatenga ana ku under 20 ndikumapitisa kumdunda iyeyo olo player kuti amamenya bwino ku Super League safuna kuti abwere Bullets amakana amadzodi wedu ndi yakwera rani yatono kuzipita chisukusa lazibulira mmoyo ndi mpira ngati fanu ifuna tikoze mpira kwambiri tikuze kwambiri ku youth fatika banga kuti anapo kwambiri ku youth na mimi swazalana national team atuza kaya kuti kunja kuma sabara linaje kwazo timu yokura kwambiri yenu ndine baje masabara imo Chelsea ndiye kaza kuti business pa Manchester Manchester ndo Chelsea Manchester United ya bwera chabe uledo
munamva bwanji kutuluka mu Europa ndi Tottenham ku England kuja kumalizira kuma number 16 17 munamva bwanji tatsala muri timu ndingu kwankani chidori palipo yaliwoza timu ije mwa timu ndi mesini natoloki matimu inatoloki mesini natoloki timu ije kama sulu musaiwale tu yazuza kwambiri ile manager zaka zambu atakuibizira kwaliza soita sondende okumanisire olosizo limiru kwela ndimi ivudaso ku Spain kapena ku Germany kaya ku France muri beti iya usiku ndinawo ndikapita ku France ndi amene wa awina PSG muona zombira wa Germany tikapita ku Germany mutachua nota ndingatengeja mu Germany mwina bai ndikapena fiyodi kuchita kwa kapena bai kwa iya majima mimi iya bali bakuse ni ya kaza ngati last season 14 nakoka last season yoka so bai ku Spain ndi panjino Barcelona chifukwa chani ku Spain makonda Barcelona usati Real Madrid okay nimeona ngati pang'ono Barcelona matactical amene mapanga kuzimafana ndakumba tifora kusenza mwayiona kuti Barcelona panopa inakumula timu ije inabweresana ayina yama mwayiona kuti pano anachaita amba kukwina ana amene ajasuna mina kwenye mwa national team ya Spain ndizona ande mungu bwino bwino nthaina yake Spain kanyamula ma player 9 kuchoka ku Barcelona wosio saba kama mfesti ya ndi jimuzi muzi wani kuzopa nyingi za player kwa mimi umara pasu kama lengo ma defenders atatu from city wosio mabamba so kujana ku national team sinzo di national team ni ma team usa super league I mean defending ma defenders abo kusini sizaji ni loso sizatsango so mnizona zake zenize either ni kwamba super league gumula defenders ya Silva ya ulimbe. Who is your best player maka ku Europe mukamakhala kuti uyu nde best player akakhala atatu oka amene muma kuvulira chisoti ndikambe musabisa disatengeri kuti timu yayi iniyo bali mwana wa Chelsea Pama amanisangalatsa chabwino ko Pama ndikapita ku Arsenal iniyo ndimaona zigoli zabwino kwambiri zote kwa kapteni wawo Odegaard ndi mwana wa bwino kuopsa chabwino tikapita kwathu kumaniyo ndi captain wathu Bruno Fernandes amapshantima timu ila maruza swat badala mabandila anu bulitsika maruza amapshantima ntima ngalo mimi uchando mimi timu imapita pasoko. Who is your best football coach kono kumalali kumasokunja malai bono kumali ko ndikachwa muri sindi ngondera chulani best coach okay mungandiule kuti ndichuleni makocha amene ndikuona kumalai bono ora kuzinyama na pilo malai kama ndichuleni pali nefutu ndiforo kuzereni tikukamba ndiomvera ndamena kuona okay makocha malai bono panopa ndikaona ineyo amene murapasa chance malai bono mwada kumalai bono osakobwera Peter Mponda inositaka Jose Legamu ni makocha da kuzungisa mpira wa malai masoko ali ndi chani chimene mwina makocha enali makocha enosewo alinacho komatikana na tactical background okay Jose Legamu ni mwana kwa anthu ngomuona ku Super League wonders ndali menyadzana you under 19 ya wamisha imena ibanga Jose ya wonders mamenya mpira wala kusukuma leo nawo alinduruhusu kumajipanga kuti masapota kama ndio alikuwa ni ndirama zake kama zoda kumaipanga timu ija eka aleni mwe alimunga naona ruhusu kunja ndio andala Guardiola kwa matiwa amene kuzojira Guardiola ama mutenga player opanda zina ndio mbo lisema nisije kuzanga zina De Bruyne naenda anapita kumanyimo uziwa mara vile kunasikana kama kazi zina ali Chelsea wapita kwa mimi ndio best leader ni scouting kama zuri leo yuni kazani nisimao ndazangu za kuti nasaka lilipo tsiku limene mukoza kulinena kuti ndi lowest moment pa moyo wanu tsiku limene mukakhala mumanyoda matsiku ilili ndinatha basi sina kondwe namva kweteka moyo wanga komanso tsiku limene mumalikumbukira kukhala lotsekemera kwambiri pa moyo wanu masiku awiri amene tsiku limene
ndikuti kumbukira kwambiri ndisabwere kwambiri somuna mwake kumbuyo ya kwa ndibwera kumbuyo pang'ono mu 2020 ndinabva kuwawa chifukwa ndikumenya pa Chichiri Primary School ndi Makichongo ndimasogola pa 19 minutes 1-0 ndifaliye anaonjezera 3 minutes koma kunapezeka konena kuti paka na game United 2-1 mnarusi pa 3 minutes last season yomwe no season yomwe 2024-25 ndimamenya ndi Dortmund paka mu Stadium ndimawina 4-1 pa 85 minutes ndimana kuti ineno apa pano ndakhala pasi ndikuzozona kuti inu ndabwera pa nambala 1 ndimapikisana ndi Bulesi ndawinamo ndabwera pa nambala 1 Bulesi youth ndabwera pa nambala 1 kumananga inawa mpira ukundi azikupema ku Stadium pa 85 minutes ndapanga substitution mabule atatu ulowesa atatu inabwera Dortmund pa 89 4-2 pa 90 minutes 4-3 pa 91 4-4 siku lotsekemera kwambiri moyo wanu siku lotsekemera kwambiri ndi kunalibe ndimapita kulilonge ku game ya Police ime ndimamenya semi-final ndi Sisi Stars yakundilandi pa Chiwembe timu yanga pa 75 minutes imafa 3-1 koma inabwera pa 80 minutes 3-2 ndikubwera pa 85 minutes 3-3 ndikuwina mapenalty kufika mapali ameneyo ndi Chingeni Kadammanja mwini wake wa timu ya Agumbala FC imene kuchokera mchaka cha 2012 kufikira lero 2025 akakhala kuyang'ana akulisapo mapuleya opitilira asanu amene akutumikira mu Super League patakali pano komanso apambanapo ziko zopitilira zitatu ndi amene anali mulendo wathu mpulogalamu ya Mtetsamtetsa Times Sport lero kuchokera kwa ine Nkozi komanso mulutsi wa programu iyi coach player Peter Ford alola kanakani wa Times Group ndikuti pitirizani kuonera mapulogalamu otsatira.